Kaja madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni Ebri shata 28 ya laban hpang bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta praw 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja lamang hte buga ndau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, wa jau baw Ginsa Du Awng hkawm tsun ya na Karai mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 8-3 hta na rai nga ai. Yuda masha ni hta salang rai nga ai Nikodimu mying ai Hparishe langai mi nga ai. Dai wa gaw shana e Yesu kaw sa nna, Rabai e, nang gaw Karai Kasang kaw nna du sa ai sara rai nga ai hpe anhte chye ga ai. Nang galaw ai lamik kumla ni gaw Karai Kasang n lawm yang, kadai mung n lu galaw nga ai, ngu nna tsun wu ai. Yesu gaw, Ngai nang hpe gaja wa teng teng tsun de ga, ntsa de na n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan mu lu na n rai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Bai Nikodimu gaw, Masha gaw aprat kaba sayang, kanu a hkritung de bai shang nna shangai lu na a ni? ngu nna san wu yang, Yesu gaw, Ngai nang hpe gaja wa teng teng tsun de ga, hka hte wenyi e n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai. Hkum shan shangai ai gaw hkum shan, wenyi shangai ai gaw wenyi rai nga ai, ngu nna tsun wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, jet ai Karai Kasang a kasha byin tai lu na matu, anhte gaw hka hte joi hpra ai wenyi hta kalang mi bai shangai chyinghkai hkam la ra ai lam hpe, Yesu Hkristu gaw Hparishe langai mi rai nga ai Nikodimu hpe sharin shaga ai lam hpe, dai ni na kabu gara shiga hta anhte na la lu nga ga ai re. Hka hte joi hpra ai wenyi e n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai nga ai. Hkum shan shangai ai gaw hkum shan, wenyi shangai ai gaw wenyi rai nga ai lam hpe, Madu Yesu Hkristu gaw asan sha hkaw tsun da nu ai re. Dai ni na anhte a Hkristan nawku htung hta kashing kamun sakramentu hkam la ai lam gaw, hka hte joi hpra ai wenyi hta kalang mi bai shangai chyinghkai wa ai lam rai nga ai. Yesu Hkristu a sharin shaga ai lam hpe hkan nang hkan sa nga ai lam mung rai nga ai. Kashing kamun hkam la ai a marang e, anhte gaw chyeju kumhpa law law hpe mung hkam la lu nga ga ai re. Anhte hkam la lu ai chyeju kumhpa ni hta anhte gaw npawt shut hpyit mara hta na lawt lu ai hta n-ga, tinang a shut hpyit mara mung raw dat ya hkrum nga ga ai. Sumsing mungdan a kashu kasha majing tai wa lu ai hte, Yesu Hkristu a hkumhkrang langai sha hta mungkan ting na Hkristan ni hte jawm pawng nga lu saga ai. Yesu Hkristu a nawku hpung hta mung jet ai hpung masha langai hku nna anhte hkam la lu nga ga ai re. Anhte a prat hta kashing kamun sakramentu a marang e npawt nhpang Hkristan prat hpe gawde la lu saga ai. Matut nna sakramentu ni hpe hkam la lu na ahkaw ahkang hte joi hpra ai wenyi a chyeju kumhpa ni hpe mung anhte hkam la lu nga ga ai re. Ndai lam ni gaw kashing kamun hkam la lu ai a marang e anhte lu la ai shaman chyeju ni rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kashing kamun hkam la ai shaloi, anhte tawn da ai kashing kamun ga shaka hpe myit dum nga let, nat Satan hte shi a masu hkalem ai lam ni yawng hpe kau da nna, Karai Kasang a jet ai sape ni byin tai lu hkra, shakut shaja sa wa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Amen. Ya matut na, Wa Jaw Patrick Nawlang Zaw Jat Awng shana ya na, magam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 74 kawn, 76 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Ndai zawn re ai Karai Kasang hte matut mahkai ai lam hpe nhtoi jaw ya lu ai, kaga masha ni hte mungkan grup hkra ahkyak madung re ai manu shadan lam ni hpe shadan ya lu ai sasana majan je ai lam hpe ra nga ga ai. Mabyin nnan, katsi nnan ni byin pru ai shara ni de du ra ai. Mare muklung ni a myit masin kata de hkra Yesu a mungga hpe la shang ra ga ai. Mare muklung ni gaw htunghking hpan law law kayau ai shara re, grau kaba ai mare hkan rai yang, sak hkrung lam hte seng ai myit mang shingran hpe rau jawm ninghtan ai matut mahkai hkridun ai lam ni nga nga ai. New Human Interactions pru wa ai. Htunghking nnan n mu mada lu ai mare ni pru wa nga ai. Subculture mung pai hkra rau pru wa nna, shada dawhka garan wa ai hte ga law ningjet ai lam ni pru wa ai. Nawku Hpung gaw yak ai man hkrum bawng ban ai lam ni hpe woi galaw na lit nga ai. Kaga maga mi de tinang dinghkrai hte kun dinghku ni hpe gaw sharawt la na atsam lu ai ni nga ai zawn, nkau mi mungdan masha n re ai, daw chyen re ai mare muklung angawk angam ni mung law law nga wa ma ai. Mare kaba ni gaw permanent ambivalence ni hpe shapra ai. Hpa majaw nga yang, masha ni hpe n dang hti ai myit mada shara ni hpe jaw ai zawn, shanhte a prat hpe hpring tsup hkra gaw sharawt la ai lam a matu, ahtu kataw shara law law hpe mung tawn ya ma ai. Ndai n bung ai lam gaw machyi dik ai kamsham lam hpe byin shangun ai, mungkan shara law law hta byin pru nga ai, shawa masha hkying kaba hku n-gun madun ai, shawa nsen shapraw ndau ai, tara rap ra ai lam hte kaga hpyi jahtau ai lam ni hpe atsawm sha chye madat la hparan ya ai sha n rai yang, n-gun kaba hte gaw n lu shazim kau lu na re. Laika masat 75, mare muklung ni hta masha dut hpaga, kani namhpan dut hpaga, asak kaji ai ni hpe roi rip ai, asak kaba sai ni hte n ku n kyang re ai ni hpe kabai da ai, kyang lailen hten ai hte n shawp ai amu hpan amyu myu byin lam hpe n lu ningdang ga ai. Dai ten hta sha, shada da laklai ai hku hkrum tsup ai hte myit hkrum ai shara ni gaw, kau da ai hte shada da n kam hkat ai shara ni tai wa ai. Dum nta hte htingbu htingpyen ni hpe mung matut mahkai ai hte, integrate a malai, shinggang na hte shaga na matu she gaw gap ma ai. Ndai context hta kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai ni gaw, shinggyim masha a shari shadang hpe bai mawai na matu npawt nhpang da nna hkaw tsun ra na re. Hpa majaw nga yang, Yesu gaw mare kaba ni a ntsa asak hpe n htaw n ya, ru bun ya mayu ai majaw re. Kabu gara shiga shadum ai hte hkum ra kup tsup ai shinggyim asak gaw machyi hkrum nga ai anhte a mare ni a matu kaja dik ai tsi rai nga ai. Rai tim, anhte dum nga ra ai gaw hkrang hpan maren sha rai nna, tara shaja ai sasana masing ni gaw ndai zawn shuk shanuk ai mare ni a matu n htuk manu ai ngu ai re. Rai tim, anhte a shinggyim asak hpe hpring tsup hkra hkam la nna, kabu gara shiga sakse matsi tai let, htunghking shagu, mare shagu hkan hkrum ang ai dahkan lam ni hpe hkap la ai gaw, anhte hpe grau kaja ai Hkristan ni tai wa shangun nna, mare hkan mung asi si wa shangun na re. Laika masat 76, sasana bungli galaw ai ni hkrum ra ai agung alau ni, nawku hpung kata, nawku hpung a matu ap nawng bungli galaw nga ai ni hpe chyeju kaba dik sai. Nawku hpung sasana bungli galaw nga ai ni, sara daw ni kaw nna, lawu de grit nem dik hte makoi magap ai hku daw jau bungli galaw nga ai ni a shamu shamawt bungli ni hpe nang e galu kalang n tsun mayu nngai. Dai hta grau ai, shanhte yawng, dai ni na anhte a mungkan ting hpe kup nga ai htunglai hte lakap nna, hkrum katut ra ai lam ni hpe, nhtang sumru ai lam hpe galaw mayu nngai. Rai tim, tara rap ra na matu, dai ni na aten hta nawku hpung gaw, mungkan a matu akyu galaw ai lam grai kaba nga ai, ngu ai hpe shawng tsun mayu ai. Anhte hkum nan hte nawku hpung malawm nkau mi a mara ni a matu hkrum ang ai machyi ai hte kaya kahpa lam ni gaw, gade law ai Hkristan ni shanhte a asak ni hpe tsawra ai myit hte ap jaw nga ma ai ngu ai hpe n mai malap kau shangun ai. Shanhte gaw ginsum kasha ni hte galaw ai si rung hkan machyi masha ni mai tsai wa na matu, shing n rai, simsa ai hte si wa lu na matu krum ya nga ma ai. Mungkan ntsa na matsan dik ai shara hkan ya tai mat ai hpan amyu myu a mayam tai nga ai ni a lapran e shanhte bungli galaw nga ma ai. Ma kaji ni hte ramma ni a hpaji lam hta shanhte ap nawng nga ma ai. Kaga masha ni yawng e malap kau da hkrum ai asak hkrung gu sai ni hpe lakawn ya nga ma ai. Shanhte hpe hpyen tai ai shingra ginra nhkan pyi manu shadan ai lam ni hpe htawn shana ya na matu lam tam ma ai. Shanhte gaw masha tai wa sai Karai Kasang e jahtoi ya ai kaba la ai tsawra myit hpe shinggyim masha ni hpe madun dan ai lam amyu myu hta ap nawng nga ma ai. Hkristan ni law law wa shanhte a asak ni hte aten hpe kabu gara ai hte sakjaw ap nawng ai, tsawm htap ai kasi ni a matu chyeju dum nngai. Ndai sakse gaw ngai hpe tengkyeng akyu hpe tawt lai kau nna, ngai hkum nan grau hpring tsup ai hku ap nawng lu na matu shalan shabran ya ai hte madi shadaw ya ai. Ya matut nna, Sara Yawhan mung hkrang shana ya na buga ntau hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Mai Jayang Jau Ginwang, Mai Jayang Muklum, lawk 6 hta shanu nga ai, Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai, RVA de laika chye ga bang hkra sharin lam madun ya ai, tsawra ai kanau Hkun Seng hpe grai chyeju dum ai, RVA matut mahkai laika ka bang ai grup kata de gang bang la sai anhte a aning Miss Mary hpe mung grai chyeju dum ai. Tinang ka bang ai laika mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu ai aten n chye hkra kabu myit pyaw ai, RVA tengman shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau hpung masha ni yawng RVA de laika ka bang shakut ga ngu yawng hpe saw lajin dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Namlimba jau aseng Hkasan sara ninghtawn Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn Bumsip pa hpyen yen kyam 2 hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum shakawn dat lu nngai. Hkungga ai shi gam dat nga ai nu wa hpunau ni, anhte RVA kaw nna Karai mungga hte lam amyu myu hku nna hpaji jaw ya nga ai hpe madat la nna, anhte a kashu kasha ni hpe mung tsun dan hkai dan rai ga, manaw manang ni n chye na ai ni hpe mung hkai dan chye hkra shakut ga, RVA gaw manu dawdan n lu ai hpaji la shara re ai majaw, RVA nsen hpe mung n hprai sha madat hkam la ga ngu yawng hpe n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Zaubung jau aseng Zaubung mare kaw shanu nga nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Anhte shani shagu na RVA tengman shiga hpe n hprai sha hkap ala madat nga ai myit su kanu kawa ni yawng mung ngwipyaw hkam jang nga mu ga, anhte nang ngai yawng n nga, laika ka ai lam hta matut nna ka bang shakut sa wa ga ngu, yawng hpe saw lajin dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau aseng San Luka sara ninghtawn Hpalen mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. RVA magam gun ni a ntsa Madu bausin lanu lahku ya nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Shawng nnan e, anu wa ni a akyu hpyi nsen hpe hkap la ya ai lam hpe kalang bai sakse hkam dat lu nngai. Gara hku nna akyu hpyi ai i nga yang, Wa e, anu wa ni kawa hte bai hkrum tsup lu u ga hte, dum nta hta arau nga lu na matu hte, masha ni na dinghku zawn madu jan madu wa hkum hkum ra ra rai nga lu na matu, Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Magam gun, gun dinghku ngu ai gaw gade she hkam sha ai hte, gun dinghku a magam lam hta rai timung, tinang hkrai mayak mahkak lam law law hte karen kari hkrum dai hpe hkam sha let, Madu kaw kamsham ai myit hte hpyi yang, hpa lam hta rai timung, Madu Karai Kasang gaw lajang ya nga ai hpe sakse hkam dat lu nngai. Anu wa ni a gun dinghku shawng lam mahkra hta Madu lam woi ya u ga, akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lum ai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi shadang Awng La shangwi shapyaw da ai Asak ngu ai yu ngwi mahkawn hte nu wa ni hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Kuhkai jau aseng Tamun e mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, lai wa sai 2024 ning tup a matu, lu la sai shaman chyeju hte e, alu jaw ya sai chyeju madu ni rai nga ya ten, Miwa mung Shweli kaw nga nga ai salang Sumlut Doi Nan nta masha ni hte laksan alu jaw ya sai, 12 Kaw Seng, 12 Roi Awng, 10 Gareng Roi San, 10 Lasham Lu Lu Awng, 12 Roi Nu ni yawng gaw, lai wa sai 2024 ning a Christmas poi hpe e grai pyaw hkra wu wu di di rai galaw la lu na matu, malu masha dumsu nga shapmaw shapmai ni alu jaw ya lai wa sai majaw, chyeju madu ni yawng hpe nachying wa chyeju dum ai hte, shanhte a matut nna galaw sa wa ai ga yungga lam, kambau magam bungli lam, tam lu tam sha lam mahkra hta, Karai Wa gaw htam latsa n-ga bai shaman ya u ga, ja ja akyu hpyi shakram dat lu ai mahkawn kumhpa. Zabung jau aseng Zabung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, ya ten hta shawng lam majan pa hta shakut shaja hkawm nga ai myu tsaw brang ni yawng, myit n-gun awai hkap madat la lu ga matu, anhte a mungdan mung alawan sha simsa wa lu ga, laksan akyu hpyi dat ai. Bai, Hpuku mare kaw shanu nga ai Moi Dim Labya Hkara hte agu kun dinghku dum nta masha ni, ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju hkam la lu mu ga matu, laksan akyu hpyi myit dum dat ai mahkawn kumhpa. Dingsi jau aseng, lala shara ninghtawn Bumsip Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten shawng lam kaw shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng, kashung kahtet n nga, nsin lanam n nga, krung sinwa bum maling hkaraw hkan e shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, hpang lam kaw nga ai myu sha ni yawng kyu hpyi krum ya nga ai ngu n-gun jaw dat lu ai hte, ari magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte magam bungli ni hpe n hprai sha galaw gun hpai shakut lu mu ga matu, ja ja akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shatau Jau Gunwang Shatau mare Lawk Ngai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Gunwang Husa myu kaw e dut taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Lai wa sai 2024 ning December shata 16 ya shani, ngai hpe balik dap kaw nna hkye la ai chyeju madu, nye rat dum nta masha ni yawng hpe chyeju dum let, ngwipyaw hkam kaja ai hte shi galaw gun hpai taw nga ai si du magam bungli ni hta rai tim, amyu ru sai, lu su matsan n ginhka ai sha, machyi makaw hkrum taw nga ai mungchying sha ni yawng hpe tsawra myit majing hte si si gawn lajang lu nna, shi a si shara woi magam bungli lam hpe mung myit n daw n hten ai sha, prat tup ap nawng galaw gun hpai shakut shaja lu ga matu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Nbawk Jau Gunwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna, ya Sumtsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum shakawn ai law. Ari magam gun nga ai, lai wa sai aten hta magam gun malai wa sai, Wa Jau John Lahtaw Zau Doi, Wa Jau John Kalang La Raw, Wa Jau Zang Yaw Hpung, Wa Jau Gummaw Hkawng Re, Wa Jau Doctor Peter Hka Awng Tu hte Wa Jau ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, ya tatut magam gun nga ai Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Ja Awng hte Mama Mary John Malai Lu Mai ni mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte myit n daw ai sha, shani shagu myit galu kaba ai hte ap nawng gun hpai shakut shaja lu mu ga matu, ja ja akyu hpyi krum dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Dashi Roi Ji, Agnes Mahkaw Kainan ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Asak ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.